Labang ke kaprek arni lo don atum, neli halaso video alongsi add detpo. Date 23 arni lo, pini tame latum tame Diphu pensi vang. Lapen base ango hala bang ke ning yo. Arni chidut le tik vangre, oh, vangre de pusi pu kekat, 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 kekat. Non ansi vang la arni chidut pin vang pin lo. Dongmukak Ramsatokbi arong, nelitum arong lo lake. Neli nimhang thek arong lo. Don atum pini a video bang ke lapu henlo, mane neli rong chevang ajal hadi dak, oh, Dongmukak Ramsatokbi arong vanglo. Amat lapu pinat bang rong pen adung lake nelitum arong lo mate hadi. Tovar arai ajo thengpi thengphrang do ajal hadi, amat lapu bong atum bang selet le soso li. Mane pangthir so li yo rong hadi, neta manghu hak lo. Chalo ko phere kat rong ke. Keselam atum bang ke la henlo yo neli bong atum. Lapu. Lapu mehai, mehai so do lapu. Neli bong lo, la tame, la ta lason thak lo. Latum se de. Oh, damo de. Ante, oh, ito to. Mane latum bang hadi. Kopi aning matha ne, oh, lake sar-eng atum le kapinkhat ta kalilo, sitame alanglitum aning kangsam pen rong ajo thengpi thengphrang do ajal lo, amat laso arum abang kangni adim selam pame pame yo, keme soli ladak de de ako along adim dolang nangpaklang ponpo. Kaprek adim nangpaklang pon thupo hedi. Mane kejui me soli yo, mane thengpi thengphrang dolo, non chingjok apor ajal hadi, amat langme-o ajal lo. Tovar ako ajo thengpi thengphrang do pute kangni adim lahai selam lo pute langme-o pon, non tame nelitum arong tame son thak lo yo. Aningkanvang ason ave sitame pining pen bang neli tame rong chevang ma prek dak ajal lo jo. Hadak de pulo ning than mate di ko dak selam bomlo neli bong atum, non bang ke ako ladak tame thengpi dolo. Thengpi arong mena chini, dhok atum chini pute comment along than pachini tha. Ene nelitum arong ke chongho kapkap pupu. Si mane hadi chethang laso thengpi arong han ta angnim bang do laso athengpi arong ho angnim hadi. Nen pu oja do. Jo dak tame lason kangni athai do ajal hadi. Dak ta de ako hupan ta me dolang. Wa oi re. Anke lapu bang ke yo sunset arni tame chilo dapo. Keme soli rong pu lapen lo. Nelitum arong bang ke hadi mane Dongmukak lapen ladak Parokhowa. Lapen lapu hinat Dengaon. Angbong pajate kedo ta hadi helo o ajal lo. Non ene Parokhowa lapu mate di sitame kedam neli lapu pensi mane ke kek mon nang ajal lo yo. Lapu hinat dolo Parokhowa, lapu hinat Den arong. Hithi dolo hadi Den arong. Lapu bang ke Dongmukak lo. Thengpi thengphrang dopik an jo lang tha. Ari ri tovar akung to ke laso thengpi si ekdom e-o lo. Amat non bang aphrang bihek la he non ke the-o lo amat ke rong bang ke tovar tame pamesen lo, aphrang aphrang tovar ta heno. Non hesi selam lang tovar ta la heno yo. Lasi jui mere ma, lasi nangli than tame nangpaklang phrui. Thengpi arong dak ke-ong soli yo. Tovar akung kung echen lo, dak tame kangni athai dolo yo. Ola pu nat bang ke okorjang osomar atum hadi arni kangsam samte nangjui jui. Dintu bang ke narlo angpo hem dopo ajarpo tomana tano bon si arjulong le bon. Hem dopo ajarpo anke arni kangsam lo pute chingrum chingrum pon nangjuipo. Non ke laso thengpi arong tame the-o ano yo. Ladak tame son thalo laso thengpi arong si pu masi e duplo yo. Adim ke vangji pu tame nangji pu tame adim ke lapu, adim amen ke Parokhowa nat pen vang tame hadi lapu Bam arong pu, Bam Pathar Lasonpuri pu arong dak a location vek adim vek amen ke Ramsatokbi arong heno. Jo dak tame kangni adim dolo. Bang athom ke aram sing ni melo. Arhet. Chalo, jo, try alo. Jui me-o. Mo pen neli bong atum si selam lo. Amne nonta pini dintu lo hala isi ke selam tha di. Mo pen nelitum hithi lahai kedam tame thek thek tekang lo. Netum hithi dam pute lapu tame tovar dolo hop. Lapu pen tame isi tovar lo. Lapu pen tame Dongmukak. Lapu pen tame Dongmukak chiplat lo he chiplat ke. Nelitum arong lang kai hidi the munak aja arong tha di. Pu tame hidi. Ho laso arong pachiplatji aphan hadi. Laso tovar pensi dam nangji. Laso tovar pen dam ansi lapu kum nanglang ho. Dolo Ramsatokbi arong, Borbali, Sarakani, Rongpi the arong ansi colony lepo, Dongmukak hithi lepo. Ako mo pen pulo, kangni adim pu. Kangni adim dia de don atum. Lapen dustbin tame do yo lang tha. Aphrang aphrang ga keter kejui atum vang pu tame cho tekang po ajar po lahai alongsi var hop cho ting mati di. Non bang ke neli bong atum aning keme pen ajok hadi jo. Dustbin tame selam dolo. Dak si dolo yo. Alamai lapu heno, dustbin ta dolo mesen lo. Ako halatum aphan kethan ke, mane sar-eng atum le keningje kethan pari pu ta kali, lason selam namo aja noi pule kipu ta kali rat atum hedi. Sitame alangtum abang kopi aning matha ne. Alangtum aning matha tame lason tahai po mane rong tame langme-opo kejui adim kedo adim tame mesenpo pusi alangtum tame keklem aja lo. Lapen bangphli ne bangpho ne si do neli paklang lo mati di. Lason heno mesen lo, neta ningkanvang ke lason kethek lo. Sitame pining pen bang rong chevang ma. Theklong lo so lasi nangli than tame paklang phrui lo. La anta thekthe ma ko. Ha? Jo, pasang kokkok, pasang kokkok. Alamang ke pini kopi pusi ladak dokok ma. A location, laso location ong pisi latum nanglerok ma. Lake alangtum nelitum arong hala neli ni adam asar lasi nangdun. Neli si kehang lo hera than sono be. Jo. Kevang po choro lo. Thank you. To, kurvang thulo. Lapen hala than tame choro lo, sneaking body. Non banghini dolang vangdappo, hala than vang loklo to. Romantic Rongpi pen Teron Sangho kevang loklo. Bike ke charli, la ta thek-o lang, la ta thek-o lang. Oh, sika pino. Kiju a place pu jo. Don atum nesi pachethang detlo. Ta chini-o lang, pachethang pu jonglo. Nonsi pachethang bom lang. Vang iknon kadokave tame Ramsa Tokbi arong lo. Dongmukak. Lapen lata koson nong dang nai le dun rok ne yo, chinine. Alam pen puelo, adam asar. Lapen kiju adim yo di, dak ingni le mo photo nang click pada ho, so na. Hao, dustbin ta do, sting nam dam, dor sting nang pajun thako, Diphu pen vang set ke son lo. Ha? Nang jongsi, Diphu pen vang set ke nang sting nang pajun thek ning ko. Latum ta jui kangtung lo, kijui kangtung si vang lo, latum ta. Lason scooty ke Kerala theklong chot lo. Uff, ko arni lang me yo, sunset. Moonset. Silo dapo. Theklongle mati ho. Na lo mani ta chok pu bui ho. Aho. Oh, bapre. Itum arong a-view lo don atum jo langtha. Lapu punu atum tame kejui lok lo jo. Nelitum det de purke neli than mate di. La nelitum arong lo. Kejui amonit vang bom lang jo. Punu atum tame nai jui lok lo. Labang ke kaprek arni lo don atum, neli halaso video alongsi add detpo arnisi video along. Lake pini a-video thulo athema neli jirpo atum ta jo pini abang ke, oh, date 23 arni lo, pini tame latum tame Diphu pensi vang. Be, oh, sona. Son lo. Paka bo. Oh, paka. Diphu pensi vang lo, alam abang ke neli adam asar kehang hala. Neli kali hedi, neli netum adam asar amat latum aphanta hanglo, lapu aphanta choro lo, nangkedun apot, Teron Sangho aphanta me, lapen lapu Bey Sangho aphanta me choro lo. Lapen Bey Sangho hala abang ke ning jo. Arni chilot le tik vangre, oh, vangre de pusi pu, kekat, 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 kekat. Non ansi vang la, arni chilot pin vang pin lo jo. 360 view jo, langtha. Oh, bere. Kejui lok lo, vang bom lo, kejui, kejui, kejui atum. Neli pu bom lo, lake adim ke Dongmukak Ramsa Tokbi arong, nelitum arong lo, lake. Neli nimhang thek arong lo. Di mepik arni kasam sunset line pute di. Sam dok ma hedi peaceful tik lo jo. Hoi. Jo, kangni lo, kangni adim tame selam. Pame ma lang mesenlo. Arnisi neli paklang lo lahai kangni adim kesapha lahai. Thengpi arong ajo lapu pansen ten pu tame hedi lake neli bong tonsi sapha lo lake. Hala sar muchot, arta do muchot atum le, kethan pare kemung puta kalilo. Alanglitum aning kangsam, aning keme pensi di alanglitum tame keklem lo so kam lasi amat nelitum arong tame pangthir jer ma lang alang mepik ano. Jo, arni tame chilot lo. Lasi choro lo, ha video abang ke arnisi video pen pini video add thu det lo. Deho.